So, yana. Matikadto kita, magkikita na ira. O, damo ira dinhi. O, damo ira. Damo ira dinhi nga mga tawo kay damo an nagpa-cater dinhi. Damo nagpa-cater. Ay, patron naman na Katmon. Shout out, San Isidro. Shout out. Toya. Okay. Adto na aton truck, eh. 3D na at gagamiton. Oh. So, adi na, oh, mga bukad, nagkakalat. Oho, mga bukad. So, adi didi. Nag-aabot hira para ngadto. So, adi hira Kuya Nathan, para San Isidro ini hira ma-cater. Oo, kuno. So, makadi kita didi ha sakob, kita kita didi. Okay. Adi ra didi nagpipinaniyap it kutsara. Kita na gud. Okay. Tapos, adi didi, mga baso, ginihap nira. Bay, magkulang-kulang. Magkadto. Adi, oho. Man. Oh, adi na la. Adi na, pinili na. Pinili. Sige, apa na dun. So, adi didi. Damo na mga chopping dish nga gingamit yana. Adi na didi. So, okay. Maabangan nyo na lang kung nandun na si mga ka-GGC. Bye. Yana dinhi ha Katmon. Okay. Adi yana, Kuya Melvin nag-skirting didi, oh, man. Pakita, pakita nga nandito ako. Oh. Adi man, naglinis na hira. Tapos na kita mag-set up ngadto, buffet na la it si-set upan. Oh. Adi hira papa nangangaon. Adi, naglinis. Masasaktan. Ha. So, yana, makita kita didi. Adi man dinhi, butangan mga adi, oh. Man. Oo. Mga kuan, lami, mga kutsara, tinidor. Pambutangan ng mga tigaman nga blue. Oo. So, dinhi, di kita didi ha Katmon. Nag-cater kita. Medyo malabo ta camera. Pasensya. Malabo ta camera. So, yana. May-ada gihap naton cater. Adi didi man. Papakita ko ha iyo. Tuman didto. May-ada naton cater adto didto. Gihap. It na-cater na kita, Kuya Joey ngan ni Kuya Romeo. Kuno. So, yana. Adi kita didi. Adi na kita didi. Tikadto na kita San Isidro kuno. Makadto na kita San Isidro. Oo, makadto kita San Isidro. Tapos, didi, adi kita maagi dinhi, naka-truck.